Khajani takhuk tei bukhukrok, borok oro bumana, hala mangnwi, bwsajwk masa, bahamjwk twngnwi, borok oro tabuk nok kaisa. Khorok dok dera ali, ali kha ote tongo. Chwng hwnkhe omo rang, omo hai khe thanglaiyagwi rwlaini bagwi chesta nalaimani emergency hai wngkha. Chwng samung khlailaimani ta, omono binti salaimani. Omoni karonwi chwng hwnkhe bo srado se khna tongkhe se wng tongkha. Ako se chwng kok salaimani. Je chini availability rok hwnkhe ba ma khlailai sini bana pal ma laiya. Hwnkhe bo kisa bo kisa khlai. Ang 5000 tei ani bhatija 5000 khlaiwi chini gusti khe kaisa saknai mai khe mai hai khe ba lo hai phano songro sasinai hinwi uansugwi roi bo rw ha ta rak te rak te rak sai bo paina ta hai bile hake chwng ta boro chini bukhuk swngchar khamani o boni bwsai kwmwi de ma hwnwi hwn phano, kwmwi de hwnwi buai de hwnwi samaliya se ba okra nai. Hai rok ang nugwi kisa ma rwma. Hwnkhe chini takhuk buai song thwgwi thangmani abo sorgo hara abo kwlaijak. Hai phano chwng kwthang tongma ba dukho kosto ni bising twigono jotono phailaijagwi khoksa khoknwi khoktham khe khani yoknairok thunglaijagwi thwilaijagwi. Khuna mate oro 3640 taka kajakha thunglaimani. Hwnkhe chwng bono chini nok hangni yago yaphari rwnai hai phano o 3640 taka manmani bai, 1 lakh manmani bai chwng kwthwino bo chwng manliya. Kwthang bai se chwng ma tonglainai ba. Chwng kwthang no phaidi maya momota chalaijak no tonglaijak no rutuklaijak no chwng teibo rutuklai tongkho. Chini gusti borok tong ang oro ni no maya hai pha phaiya tangwi phaiya belai chubamani mwtai naikhlaimani karon sok phaijak mama. Hwnkhe amoni karonwi chwng khari yoklaimani to jotono khari yogo. Khari yokya khe o phano tei hai phano je chuklaimani chwng thunglaiwi borokno chini bukhukno, chini gustino, chini bahano 640 taka, 3640 taka kaha bo chini dada okra, chini dada okrani yaktwi bono chwng hand khlai rwi rwlainai dada ni basa khe. Photo kisa tisa ni nangkha. Oro bwswk rang rwkha? 3640. Yapha takhoro di, yapha. Yapha takhoro, rwlai de, tal tal rwlai de. Bathak tonglai do. Bathak.